Ech begréissen Iech zu Gaming Café Highlights oder kuerz GC Highlights. Äh, jo, dat ass e Video, an deem mer ëmmer, oder besser gesot, dat ass eng Rubrik, an deem ëmmer sou e bëssen iwwert de vergaangene Gaming Café geschwat gëtt. Haut ass et e bësse manner aktuell, dat hei ass en Gaming Café Highlight vun, ech mengen, war et souguer am September? Ass dat scho sou laang hier? Ah, ech weess et net méi genau, mee et war esou dorëmmer, wou Mario Maker halt rauskomm ass. Do sinn ech gefrot ginn, ob ech extra Level fir de Gaming Café bauen, mat enger klenger Challenge. Vläicht kënnen déi eng oder aner sech nach drun erënneren. An dat hunn ech gemaach. Den Level huet sou verschidden alternativ Weeër. Déi eng si méi schwéier, déi aner manner schwéier. Ähm, jo, an et beschreift halt einfach de Wee bis op de Gaming Café, wann ee kee Führerschäin huet a mam Bus oder mam Zuch muss kommen. Ähm, jo, dat ass d'grousst Ganzt. Den Level ass zimmlech gutt ukomm bei de Leit, vun dohier ass dat zimmlech cool. Ech sinn net sou dee grousse Levelbauer, vun dohier sinn schonn erliichtert, dass keen iergendwéi en Dislike do gelooss huet. Ähm, jo, ech hunn de Level bëssen op verschidde Schwieregkeete gebaut. De Level ass... Na, dat misst natierlech passéieren, ne? Ja, natierlech. Et kann een net ouni Doud hei duerch. Ähm, jo. De Level ass natierlech net méi um neiste Stand vu Super Mario Maker. Dat heien ass nach op der uraler Ufanksversioun. Ähm, dofir, ech Kéint ech, oder ech mengen ech maan et, oder en anere mécht et, wann ee Loscht huet a besser Level baue ka, well wéi gesot ech sinn net dee beschten am Level bauen. Ähm, falls een engagéiert wär, wéi wär et mat enger Gaming Café Level Versioun 2, an deem halt och déi nei Schlësselmënz an Wéi, wéi heeschen déi aner? Ähm, déi, déi Dénger halt, déi Spikes do, déi Spikes-Sailen do, äh, halt aus der Mauer kommen. Vläicht fällt do engem eppes an. Ähm, jo. Dann ass gär gewëllt, de Level ze man. Sot eis just Bescheed, dann, äh, jo, kritt deejéinegen och e bësse Credit. Jo, an mir stellen et natierlech am nächste Video vir. Wéi gesot, wann dir de Level hei och wëllt spillen, de Code ass an der Videobeschreiwung. Kuckt iech en un. Et ginn hei nach vill aner Weeër, wéi ech iech elo zum Beispill weisen. Mir kënnen zum Beispill hei och nach ran. Ech weess net méi ganz genau, de Level ass scho e bësse méi al. Ech hunn et och net méi ganz. Ah, kuck hei, Videogames LU, schéi Schleichwerbung gemaach. Ja, ja, esou kleng Easter Eggs sinn hei verstoppt. Hei, dir gesitt och lauter Räim, wou mer nach net waren. Eieiei. Nee doch, also de Level ass op äh, all Schwieregkeet getrimmt. Ähm, ja. Wie gesot, e koum gutt un. En ass fir jiddereen, also wann een e bëssen uewe bleift, dann ass en net sou schwéier wéi hei ënnen. Okay, dann stierwe mer halt nach eng Kéier vu mir aus. Da renne mer elo iwwer den normale Wee an d'Zil, soss hutt der alles gesinn an dat ass jo och näischt, ne? Hei ass d'Rout Bréck, déi, keng Ahnung, net méi ganz vollstänneg ass. Hei si mer dann iergendwou an der Stad, keng Ahnung, kënnt drop un, vu wou der kommt. Dann hu mer hei dat éischt Wëllkommensschëld. Oh Gott, also déi Passage hei, ech haasse se. Sou. Eieieiei, lo wëll ech hei ze schnell duerch, dat ass och net gutt. Ähm, jo, ech benotzen awer dee Video hei lo fir e bëssen déi Rubrik äh, presentéieren. Also et geet halt drëm, sou bëssen ze erläuteren, zesumme mat äh, Fotoe vu Geekslife an Kamerae vu Geekslife, halt an deenen nächsten Ausgaben vun den eenzele Gaming-Caféen. Et gouf schonn eng ähm, Opnam, mee déi ass ni ëffentlech gemaach ginn. Dat war eigentlech vum Abrëll, vum Gaming Café am Abrëll. Äh, Problem war just, dass do ja de ganze Content mer net sou richteg gefall huet. Vu, vum Content hier, wat am Gaming Café gelaf ass, war top, ne? Also war wierklech derwäert et eng Kéier ze erwähnen. Mee ähm, ja, ech war do mam Schneidprogramm net sou ganz zefridden. Elo kann ech mer jo méi erlaben. Dofir feele mer hei genuch. Oh Gott. Ja, deet mer leed, keng Ahnung, ech weess et och net. Ja, wéi gesot, also déi Rubrik kënnt theoretesch ëmmer no engem Gaming Café, fir nach eng Kéier alles ze widderhuelen, fir déi Leit, déi et halt verpasst hunn oder déi Leit, déi halt vläicht Do waren awer net sou richteg matkrut wat gelaf ass ne. Mir hate jo zum Beispill am Abrëll 3 Tournoien an. Zum Beispill d'Gewënner vun den eenzelen Turnéieren, déi ginn dann an dëser Rubrik bekannt ginn. Dat wor halt am Abrëll, jo an der Ausgab vum Abrëll bësse méi gewiescht. Dann hat mer jo do och nach Gäscht aus dem Ausland an villes méi. Also et war schonn vill ze zielen vun den Highlights hier. Jo, kucken wat mer déi nächst Kéier esou hunn. Mee et wäert ëmmer iergendeppes derbäi sinn. Ech mengen, kënnt jo och mol vir. Wéi gesot, dat heescht net nëmmen, dass positiv Saache gesot ginn, mee och zum Beispill negativ Saachen, wann eppes zum Beispill net sou war, wa mer vläicht eisen, eist Zil, den Duerchschnëtt vun 80 Leit, oder soe mer Duerchschnëtt 100, also zwëschent 80 an 120 Leit, net erreecht hunn, dann ass dat halt zwar keen Highlight, mee vläicht fir ze erwähnen, esou, hey, do feelt eis eppes, wou huet et gehappert? Ech soe Merci an de Mare fält d'Lach nach eng Kéier erof. Wonnerbar, wonnerschéin. Bis demnächst.